Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. In ganny rekomande ki moratwar lo lakantite lasanm dan bann letablisman touristik La Digue i ganny retire, me avek serten kondisyon. Premye fasilite pour bann zenn kondannen ti ouver yer apremidi, sa avek bi ede disiplin sa bann zenn pour zot kapab reentegre dan lasosyete. Anbasader Lasin pour Sesel, Prezidan Ramkalawan e plizyer zofisye gouvernman i zwenn pour selebre nouvo lannen Sinwa, e sa pour sa Sanmdi ki vini, le 10 Fevriye. Nou pas lo bann detay. I aprezan annan en fasilite pour bann zenn ki'n kondannen. Sa fasilite i baze Amitié Praslin, kot ex Dove Centre, ki ti en sant reabilitasyon. Sa fasilite pou ede disiplin sa bann zenn kondannen pour ki zot kapab reentegre dan lasosyete. Sa nouvo fasilite ti ouver ofisyelman yer apremidi. Prezidan Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, bann minis, manm Lasanble Nasyonal ti parmi bann envite ki ti prezan. Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka e Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ki ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa fasilite. Sa fasilite i pour bann zenn ki'n ganny kondannen par lakour lo serten lofans kas lalwa. I annan kapasite pour kapab pran ziska 13 fiy e 20 garson, sakenn dan son bout separe. Pour sa fasilite kapab fonksyonn byen, i pou annan lasistans lapolis, ledikasyon e ansenyan ki pou travay avek sa bann zenn kondannen. Dan son diskour, Komisyoner Servis Prizon, Raymond St Ange, ti koz lo lenportans sa fasilite. Why do we need to create and have a place, a facility to manage youth convicted by a court? There are certainly a number of reasons that can be given. Youth are reacting to the circumstances as presented before them and traumatic events that have manifested themselves in their young lives. Trauma, either inflicted on them directly or indirectly, is an outcome of negative influences and other forms of abuse. Delinquent behavior has our police force responding to missing youth who are suspected to be with adults who are not members of the family and in suspicious circumstances. Theft of vehicles, cars, scooters, fights, assaults, other thefts, striking parents with pots and pans, drugs, underage consumption of alcohol, and so much more. I'm afraid that today, for some of our youth, the road that they are on appears to be ending to the gates of a prison, reflecting in bad decisions taken, trauma experienced, and lack of mature and positive parental presence in some instances. Fortunately, we as a society and as a people have not given up, despite the fatigue setting in. When discussions were held back in 2022, a dual approach was discussed and agreed to. That approach would see youth being managed to a village setting where they could find hope and opportunity to salvage their lives. Pour ed sa bann zenn avanse dan lavi dan en fason pozitiv, i pou annan en progranm aktivite ki zot pou swiv. The fasilite, i annan byensir son seksyon dormitwar, i annan son kaso, i annan de trwa kaso pour bann serten ki pe abiz regilasyon, pe lager. Nou annan en grounds pour zot fer zot legzersis, zot volleyball, basketball osi. Nou curriculum studies pou an trwa faz. Premye faz se pour adres trauma. So pou annan serten therapy ki pou therapeutic approach, parey lamizik, parey lar, ki pou la. Nou annan lentansyon pour entrodwir bann vocational training as well. Apre pou annan, ler nou war bann etidyan, bann kliyan, akoz zot etidyan osi. E si zot dan nou sistenm, akoz nou annan bann laklas isi. Si nou war zot pe stabilize, byensir, pou annan bann laklas ordiner, ou kapab dir. Apre pli tar, nou a war ki si zot kapab graduate avan zot sorti, pour retourn dan bann klas normal an deor. Selman sa i depan lo zot conduct, kondwit e karakter, si zot anvi reassimilate. Sinon, ou pou war zot isi, e petet ou war zot pou ganny transferred osi, mon fer proze kot prizon adilt. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in felisit Komisyoner St Ange e son lekip pour zot linisyativ pour fer sa fasilite. Today's significant move is a step in the right direction as part of the immense obligation that we all have to get our youth back on track towards simply a good future. It leaves me now to congratulate the Commissioner and your team, Commissioner, for taking the steps to have this offenders facility ready today to be commissioned. We are equally committed to see another sister facility in the future that works to rehabilitate and motivate youth to a positive pathway that will complement this facility before they get to the point where they have to come here. Lo son kote, Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo responsabilite lafanmir e osi kominote pour ed bann zenn e pour diriz zot lo en bon semen pour ki zot pa bezwen al dan sa fasilite. Menm si nou'n fer sa lenstitisyon, annou konman en sosyete, annou konman bann dirizan, ankouraz nou bann zenn pour zot pa vin isi. Ankouraz zot pour zot reste dan lakour, kot zot ava war zot manmi, zot dadi, zot frer, zot ser, kot zot ava al dan lekol normal, pour zot devlop bann lanmitye, pour zot reste dan en kominote. Pour dir sa i en landrwa ki ou pa devret aspire pour ou vini. E letan nou zwenn bann zenn ki annan laspirasyon pour vin isi, annou dan tout fason dekouraz zot. Donk, nou annan nou sa responsabilite pour nou ed nou bann zenn, e la mon anvi ankouraz bann fanmir, bann paran, an premye lye, bann frer, bann ser, pour zot zet en pti lizye lo zot bann zanfan, lo zot bann frer ek bann ser. Pour ki si nou war nou frer ek nou ser pe al dan move direksyon, pour nou ris li. Pour nou ris li, pour nou koz avek li. Pour ki nou ava kapab donn li plis letan. Mon'n tande pli boner pour dir nou tou nou devret annan bann zorey ki ekoute. Wi, nou bezwen annan bann zorey ki ekoute. Nou bezwen annan bann lavwa ki donn lankourazman. E nou bezwen diriz nou bann zenn dan bon direksyon. Msye St Ange i dir ki dan sa prosen 2 a 3 semenn, zot ekspekte konmans resevwar bann zenn kondannen baze lo desizyon lakour. Lakour in pas santans dan sa ka ki ti arive kot bus stop Anse de Genêts, Pointe Larue, le 25 Septanm 2022, kot de zenn onm ti lager e enn ti perdi lavi. Akize Ryan Marie in kondann 7 an prizon pour touy Antoine Cousin san lentansyon. Letan sa lensidan ti arive, Ryan ti annan 23 an e Antoine ti annan 26 an. Sa bagar ti o size larzan. Dapre levidans, Ryan ti pik Antoine dan son vant, lo son lestoma e lo en kote son lebra avek en kouto ki ti'n kasyet dan son semiz. Sa akize in dir ki i ti servi sa kouto akoz sa defen ti pe bat li avek en baton e fer li dimal. Ryan in pled koupab pour omisid envolonter. Letan ki Ryan in fer lo rimann i enkli dan sa santans 7 an prizon e i kapab ganny remisyon si i konport li byen dan prizon. Sa kondannen i annan 30 zour si i oule pour fer rapel. An kour ozordi, prosekisyon in prezant sa ka kot en pistol ti ganny dekouver lo en propriyete e pli tar sa menm pistol ti ganny servi pour atak en laboutik Endyen Bel Air. Premye temwen prosekisyon, Désiré Valentin, i dir ki an Me, Zen 2019, i ti ganny kontakte par en nonmen Anil Valabji pour netway en propriyete semen Curio ki pour enn son kouzin. Sa propriyete i akote propriyete ki rezidans Prezidan Ramkalawan i lo la, lo semen Serret. Valentin ti anmenn en rezidan St Louis, dezyenm temwen, Nelson Siflor, pour ed li fer sa travay. I ti kit Siflor lo propriyete pour li Valentin al fer serten travay, me letan i ti retournen 20 a 30 minit pli tar, Siflor pa ti la, me apre i ti vini. Letan i ti ganny kestyonnen, Siflor ti dir i ti'n al rod son eroin. Lo sa size zarm, Siflor i dir ki letan i ti pe koup zerb ki ti gran, i ti dekouver en sak plastik e ladan i ti vwar en zarm ki ti annan senk bal ladan. I dir i ti kit sa zarm lanmenm e fini son travay. I 3 semenn apre ki ti vin pran sa zarm e al atak en laboutik Endyen Bel Air pour demann larzan e i ti bles de dimoun. Me zot ti reisi aras li sa zarm e met li dan lanmen lapolis. Lapolis ti demann li e i ti al montre kote in ganny sa zarm. In kondann 14 an prizon pour sa lofans. I annan nouvo propozisyon lo lakantite lasanm ki en letablisman touristik La Digue i kapab annan letan ki moratwar i ganny tire. Sa i vin apre bann letid ki'n fer baze lo lakantite viziter ki La Digue i kapab siporte e ki mannyer pour annan en devlopman touristik soutenab lo sa zil. Sa bann propozisyon ek kondisyon ki vin avek ti ganny diskite avek bann dimoun dan lendistri tourizm La Digue. La Digue pe plizanpli vin en destinasyon popiler parmi bann viziter. Sa i vin en sours larises pour sa zil e pour pei, me pli dimoun i ogmante lo zil, pli i annan nesesite pour ogmant bann lenfrastriktir ek servis parey elektrisite, delo ek sistenm desarz, e osi elev nivo proteksyon lanvironnman. E pour sa rezon ki an 2021, en moratwar tanporer ti ganny mete lo lakantite lasanm ki en letablisman touristik i kapab annan e lo konstriksyon nouvo letablisman touristik. We see a tendency to have more guest houses and self-catering on La Digue as compared to hotels. We are recommending that new accommodations are in the form of small hotels. Apre ki de letid prensipal in ganny fer dan sa dernyen 2 an, Departman Tourizm in fer serten propozisyon e met serten kondisyon devan bann dimoun dan lendistri tourizm La Digue. Dapre sa bann rekomandasyon, se ki nou tir sa moratorium ki an plas ozordi, nou les devlopman dan lasanm, me selman en devlopman kontrole. I pa kapab en devlopman kot lasanm i ganny azoute vitman. So, e la, nou'n mazin, nou'n menm donn en limit kantite lasanm par lannen, e by 2028, kantite lasanm maksimonm nou devret annan an plis. Proze pa pou kapab plis ki 24 lasanm. I en sif ki fer sir sa proze li menm i reste soutenab, sa lotantisite i reste. Ozordi, i annan 1520 lili ki pe ganny ofer avek viziter La Digue. Ladan, pros lanmwatye i bann self-catering. En letablisman avek 8 a 24 lasanm i tonm dan kategori pti lotel. E pour le moman, sa kategori pe ofer 194 lili antou. I pe ganny propoze ki par 2028, i ava annan 311 lili an plis. E sa, zis dan sa kategori ki ava fer 505 lili antou ki pe ganny ofer avek viziter. In ganny eksplike ki sak sa bann pti lotel pou ofer bann servis parey restoran ek swimming pool ki pou redwir lakantite mouvman lo zil, ki an retour redwir lenpak negatif lo lanvironnman. Ou pou war osi tou, i annan bann landrwa dan La Digue ki'n ganny demarke, posibleman landrwa kot nou kapab les ankor devlopman lasanm ganny pran plas. I annan serten parti La Digue kot i annan gran konsantrasyon devlopman, landrwa li menm i ase dense e petet i pa lideal pour al les plis lasanm antre dan sa bann lespas. E sa devlopman i bezwen Sustainable Seychelles Certified, savedir bann kriter sustainability i bezwen ganny tik pour sa bann devlopman. Landrwa ki pe ganny propoze pour fer nouvo devlopman touristik i dan rezyon Anse Vert e pli anndan dan La Passe ek Anse Réunion. Pour le moman, laplipar letablisman touristik i konsantre lo lakot La Passe, tandis ki lot kote dan rezyon Grand Anse, sa i bann landrwa ki'n ganny rezerve pour proteksyon lanvironnman. Serten dimoun dan biznes touris in byen akeyir sa bann propozisyon. Savedir la, tou bann Digwa e Digwaz, sakenn ki annan biznes ou sa ki oule fer biznes, bann plis lasanm lo La Digue, zot bezwen al fer zot homework. Posibilite i la, e nou tou nou bezwen sezi sa loportinite e fer li byen. Dan sa 311 nouvo lili ki pe ganny ofer avek viziter ki pe ganny propoze, La Digue i enkli bann ki Lotorite Planning ti'n fini aprouve, me konstriksyon pa ti ankor konmanse. I pe osi ganny propoze ki si en dimoun i tarde pour konplet son laplikasyon, en nouvo aplikan pou pran son plas e ki laplikasyon i osi baze lo priyorite sa lenvestisman. An sa ki konsern buggy La Digue, sa mod transpor pe ganny konsidere konman en servis enportan dan lendistri tourizm. Olye restrikte sa servis, i pe aprezan ganny propoze ki sak letablisman touristik ki annan son prop buggy ranplas zot buggy letan in ariv ler e ki semen i ganny aranze pour fer sa mod transportasyon vin pli an sekirite e agreab. Sanmdi le 10 Fevriye i konmansman nouvo lannen Sinwa e sa i lannen Dragon. Pour akey sa nouvo lannen, lanbasad Lasin in organiz en sware kot lotel Eden Bleu yer swar. Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, ansanm avek plizyer minis e lezot o zofisye gouvernman ti asiste sa seremoni. pour akey bann envite kot sa sware Nouvel Lannen Sinwa, ki sa Sanmdi le 10 Fevriye, bann danser Seselwa ti perform ladans tradisyonnel Lasin, ladans Lion, ki renonmen pour anmenn lasans e lazwa. Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, in dir ki depi in ariv isi an Desanm, in sirprann avek lospitalite Seselwa. Over the past 2 months, when I was walking down the street or shopping at a market, local friends would greet me with 你好 or hello. I was struck by the deep friendship between our two peoples. The Creole culture is impressive with its diversity, vitality, and inclusiveness. I'm very glad to know that Chinese culture is part of this amazing culture. And it is gratifying to see that Chinese community has completely integrated into the local society and made enormous contribution to the economic development and social harmony of Seychelles. Anbasader Nan in osi donn langazman ki Lasin pou kontinyen siport Sesel pour devlop plizyer sekter. Seychelles is an important country in Africa and West Indian Ocean region. Since diplomatic ties established 48 years ago, our friendship has become a model for sincerity, equality, solidarity, and cooperation between countries of different sizes. We are good friends, partners, and brothers sharing weal and woe. We are willing to work together with Seychelles side to deepen cooperation in tourism, fisheries, agriculture, blue economy, climate change, health, education, culture, and people-to-people exchanges to achieve pragmatic outcomes and create a better future for China-Seychelles relations. Minis Devika Vidot, ki ti pe ranplas Minis responsab Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ki lo en misyon aletranze, in osi fer refleksyon lo listwar ant Lasin ek Sesel. The ties between Seychelles and China are not only characterized by our political and diplomatic engagements, but also by bloodline and ancestral lineage. And they started well before our independence. Already in the late 19th century, quite a number of Chinese established roots in Seychelles, and they have since made pivotal contributions to the socio-economic and cultural fabric of our society. As we come together with China to celebrate this important festival and the commencement of a fresh year, I'd like to take this opportunity to commend the Chinese community here in Seychelles, who, with their versatile entrepreneurial skills, have significantly contributed and continue to contribute to the growth of our economy. Minis Vidot in osi remersi gouvernman Lasin pour tou led ki zot in donn Sesel dan lepase. Tonight, as we celebrate the commencement of the Chinese New Year, it is also an opportune moment to express our heartfelt gratitude to the government and to the people of China for your unwavering support and cooperation that has been extended to Seychelles over the years. China has been a steadfast partner in our journey towards development and prosperity. From infrastructure projects to health and education to capacity building initiatives, amongst others. China's support has been instrumental in driving socio-economic progress. We deeply appreciate the friendship and the solidarity that China has shown us, and we look forward to further strengthening our partnership for many years to come. Sa peryod festivite e Nouvo Lannen Sinwa ti en selebrasyon kiltir Sinwa e kolaborasyon ant Lasin ek Sesel, zisteman pour demontre diversite Seselwa e rekonnet plas kominote Sinwa isi Sesel. Ti annan plizyer performans, parmi Lakoral Nasyonal ki ti perform sanson Nasyon Seselwa. Zot ti osi sant en sanson apel Youth Dance an Sinwa. E ankor en fwa, bann envite ti ganny en sans pour apresye performans ladans Lion fer par en group zenn Seselwa. Prezan dan sa sware ti plizyer envite spesyal, parmi i Prezidan Wavel Ramkalawan ek Vis Prezidan Ahmed Afif, plizyer minis ek o zofisye gouvernman. Fondasyon Zil Sesel in fer en aktivite pandan wikenn Praslin pour ankouraz bann zenn pour vin pli konsyan an sa ki konsern lanvironnman. Sa ti dan kad selebrasyon 40 an depi ki Vallée de Mai i lo lalis UNESCO konman en patrimwann mondyal. Parmi bann aktivite ti en teat lo zarden Vallée de Mai. Mon dir mon, kantite pye kokodmer i annan laba, en? Dapre lenformasyon, i annan apepre 4000 pye. 4000? Wi, selman in ganny deklare rezerv, bann dimoun lafore ek lagrikiltir ki administre. Sa ti en ekstre teat ki bann zenn Pralinwa ti fer pandan aktivite pour selebre 40 an depi ki Vallée de Mai i lo lalis UNESCO konman en patrimwann mondyal. Apard teat, ti osi annan resitaz poenm, ladans, zis pour mansyonn enn de, e osi en defile bann lenz ki montre bann diferan zannimo ek plant andemik. Seychelles house snake. Bwa rouz. Nou ti anvi ki sa lannen ler nou pe selebre sa 40 an, nou anmenn bann zenn plis ladan pour zot vreman valoriz Vallée de Mai e pour konpran bann bokou keksoz ki petet zot pa ti konnen, zis zot konn li konman en landrwa kot bokou dimoun i vizite. Zanfan in tras listwar Vallée de Mai depi dan bann lannen 1800 ziska ki ti vin en sit patrimwann mondyal. Menm si letan pa ti tro bon, sa pa ti anpes sa bann zenn pour donn zot meyer performans. E bann spektater ki ti la in byen apresye sa bann aktivite. Dan sa spektak, i annan sa bout kot i annan en bout zistwar kot bann zenn in fer. Pour ou as en dimoun ki zanmen ou'n vin Vallée de Mai, i fini met dan ou lespri pour respekte vwar as en touris ouswa as en Seselwa ki zanmen al Vallée de Mai, ou fini ganny sa picture ki annan dan Vallée de Mai pour respekte vwar. Sa pti bout la, sa parkour zistwar, sa rakontaz, in vreman enpresyonn mwan, byen zoli. Sa aktivite ti'n sipoze fer depi an Desanm, me pour montre solidarite anver bann dimoun ki'n ganny afekte avek lensidan le 7 Desanm Mahé, sa aktivite in ganny pouse pour pli tar. Imazin nou frer ek nou ser Mahé. Vreman, moral ti en pe ba, menm parey ou pou war, ou pas dan semen, ou pa war ni gran gran poster oubyen whatever. Me Dye mersi, nou annan bann dimoun solid lo sa komite ki'n dir be get sa, letan in arive, nou bezwen fer li. Aktivite prensipal pour selebre 40 an depi ki Vallée de Mai i lo lalis UNESCO konman en patrimwann mondyal pou fer Zedi le 8 Fevriye. Kot la nou pou vwar patron, nou pou vwar mesaz direkter zeneral pour l'UNESCO li menm, avek en seri aktivite ki ganny organize dan en kad formel pour kapab signifye sa dat ki vreman enportan. Zis pour fer ou rapel, Zarden Vallée de Mai ti ganny enskri lo lalis UNESCO konman en patrimwann mondyal le 9 Desanm 1983. E nou anmenn nou alafen nou bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv e parey labitid, tre byento nou pran nou bilten sports.